Hello. Good morning, advance congratulations, Kathar sir ho. Oh, good morning. Advance congratulations. Oh, atumi nangli nangring bodi. Jo langtha don atum. Ili public atum abang kachebohong, kachechok, kachetheng, party ajoine pen. Bang candidate akethe, kethe candidate atum langtha. CM Doctor Tuliram Ronghang pen J I Kathar atum phone chingki record arjutha. Ilitum ke public atum abang ke ajahak amo angve atum ke party ajoine pen kachebohong, kachechok, kachetheng do-olo. Setame labang public atum aphan pachebohong chot pule pudet ason tame lo. Amat kematha thekthe atum hedi. Kematha thekthe atum lo lake public atum abang ke party ajoine pen chebohong ra chetheng ra lo. Seta bang ai candidate akethe atum abang ke thangta ali bang ai chimi phone jo langtha. So recording arjutha nanglitum. Hello. Good morning, advance congratulations, Kathar sir ho. Oh, good morning. Advance congratulations. Oh, atumi nangli nangring bodi. Oh, nangli, nangliphan congratulations nangpi aphan si nang. Oh, acha. Mesen bo, nangli, hai bo. Mesen, nangli ta hai bo. Ini bang report ateng pen kechoki pusi pusi ta keche kebe atum aphan pu kheti. Kalang tema. Oh, la, hai, chin keding atum aphan, keche kebe atum ke nangpi pen eh. Kalang. Latum ke bang non ke. Bisas lo neli. Halatum si deciding factor si plangdetlo ke non ke. Lahai non ti latum aphan neli bisas lo eh, nangpi, nangpi. Kalang lo. To, neli. Nangli ke dak ke koson lo ho? Bang atu ita mesen pusi pu eh. Oh, mesen neli karjulong ta nangli eh. Singhason ta mesen ta MP pu ta nangchobai-et ko pusi pu ke. Hala. Ne cheklem olo. Ne poisa ta pilo seta nangchobai-et pusi pu MP ta. Oh, oh, oh. Kejok ke nangliphan si nangjok ata. Lapu lo ne pilo ne roko. Nangli mane silent vote ne ekdom reality alam si nangthanpo, neli long ta doi, nangli long ta doi. Silent vote ke nangli long do puji. Lapu arko. Open ke neli nangpupe he. Open ke nangpupe seta silent vote nangli chu aphrang ason kelong he. Nangli chichi ne pinsi longpikji lake. Silent vote ke nangli pin an longji. Kalang, kalang. Neli, nangli non la assessment le, nelitum ta assessment korilo la lake chokji kali. Seta abang to ke silent vote hedi. La, abe nangli la Christian a vote an ke penan longji. Neli chinine, koson ne. Oh, kali, ahok alam lo. Ini ta BJP aphan reality alam si nangthan le he. BJP, RSS pu laso alam dokok pu aphansi pathelokpo. La Christian atum ke pipedet tahai. Si. Nangliphan ta congratulation nangpilo ho dei. Dorapet nang assembly along, hoda, debate dorapet nang. Kalang lo. Hemprek pen ne hang non thurapet nang. Oh, kalang lo. Oh, Team Karbi Anglong. Oi. Nangli ta nangchevar thulut no he, netum athu. La, chevar. Kathar asang ho jindabad. La, si klem rapet unji ke ante. Nangli nangchevar unde te. Hadak sita ta hedi. Hala, Angtong atum ke neli along si nangcherapdun hala Dhaneswar Rongphar pen Angtong ke. Oh, acha. Oh. Latum asap sup neli along pen chingki chethanlo. Anke latum ke neli along si nangcherapdunlo. Oh, acha. Angtong pen la, laso Dhaneswar Rongphar pu he. Oi, oi, oi. Latum ke lake 100% neli along si nangcherapdunlo. Oh. Oh, acha, acha. Nangli pensi chini thulo lake. Oh, kali la ahok lo lake, reality alam neli. Nangliphan neli chobai be mati. Oh, kalang lo. Ahok alam. Chetong na ante dei mo. Oh, to, to. Nangli Guwahati ma dak rong si dolo. Yo, Guwahati kedam hala, neli mu asopo ke biya pu. Neli ta Guwahati non kebarji pu. Hodang mo chetong na. Oh, acha, chetong na. Oh, penap kali ta nangli hem vangpo. Oi, to. Sa nangjunpo. Oi, nangjun no. Adap dei anta. Adap lo, adap lo vangpo.